Ho Akashvani Kohima, dau radio ji, gega in ngau hau budi ko, senjang lamden kangda. Ngau lang mi bo, Binyam Jong. Shangla kong nyu ngau lang bai, hai wida. Prime Minister Narendra Modi laubu, Make in India kamden ho kangbu tanggo, India ho tauji, kaman lain shang, kaunyek kong nyu bau ji, ya. Prime Minister Modi tanggo, Akashvani, Doordarshan, hoba, Prasar Bharati staff tane, onat le yugo, tau po an seuko, Mann Ki Baat lamden, lian di bishanga, olimbu ngedigai. Hoba Public Health Engineering Department tanggo, Dimapur a, Swachhata Hi Seva 2024 hangan ko kawan tan luluwa pejan nege. Tau ngau lang shong kambo hai wida. Prime Minister Narendra Modi laubu India ho dauji Make in India kamden ho kangbu tanggo kaman len shang kaunyek kong nyu bau ji ya. Hawai laubu kamden ho tanggo dauji shalibu, shalimaibu hoba MSME habunai pejan lebu pandau sadanbu hapta. Modi laubu kamden ho kangbu tanggo industries yangbu kakhangan tokan hambu seuko lului mubu ting ku haban ko laubu shanga met Akashvani a Mann Ki Baat lamden saungau do andik laibo bu episode lebu jia lawai. Hawai laubu government e baisilai mayan kaman layan bu yua Vocal for Local tobu nyikcheu phubu khogai ai tonan la haujamda. Hoba kudu yuko togai tau thia thangbu lamsilang habu naigai Make in India baisilai habu chekula laugai. Hoba Swachh Bharat Mission hogai kangan tau October 2 hanai po an onlabu hoba kamden ho tanggo togai amai togo appu jaigo tenje maibu kamanbu hoba tauji noknyoi gai kamden ho shanga maisho tiden shogango laubu shanga lawai. Hoba togai Ek Ped Maa Ke Naam togo bubon kedigo kamden kangbu hanaigai pandawai pejen leyua longa kaunye yai siang amaibu ka sadanan kialabu shanga lawai. Hoba tai thanshaibu kamdana togai lang laubu jia maisho thanshen puan puang jisibai habunai togai kon asakko lianlabu nyikjea Catch the Rain campaign habu ledigo laubu ngidigai. Hoba Vikas Bhi Virasat Bhi togo ngaudat lawai ko laubu digu Prime Minister hau tau USA to haubu jia hangbu paisilai ngau samting kaunyek tu chungan longai bu shanga langai. Hoba lului bu nyunga kamat la shanga laugo laubu digu tau kaunyek manga lau yubu ngauyam shong sauje onggo kibu shanga gai ngidigai. Prime Minister Narendra Modi met Akashvani a Mann Ki Baat lamden sango do andik laibo bu episode lebu jia hawai laubu tapu ja lau ho aibo manga alang labu je ingai ai lausi lamden ho legu lawan po an on bu ko October sama on labu. Kuai Prime Minister tanggo All India Radio, Doordarshan hoba Prasar Bharati hanai kangan bu danto lamden hanai onat leyu ko tau po an seuko pejan leyu bu shanga olimbu ngidigai. Hoba atakko TV channels, print media hoba YouTube habunai Mann Ki Baat lamden shanga ngidibu kuko laubu shanga hawan dogai olimbu ngidigai. Hoba Prasar Bharati Chairman N Sikal tanggo Prasar Bharati, AIR hoba DD tando tumai lembu shanga olimbu ngidigai. Hoba tau ho digu Prime Minister olin mangmai lenbu ho hawan shanga gai aije mang yangan dibu shanga lawai. Swachhata Hi Seva 2024 campaign lebudu yoko Public Health Engineering Department, Rural Division, Dimapur e sakte saubu bu kamtana pejan legai. Hoba department tanggo Swachhata Hi Seva campaign tu yoko Government High School Kohubu tu kanai tambu chabai nyan drawing competition hoba bubon kebu yua town sakte saubu bu kamtana pejan legai. Hoba campaign hadu yoko dogai tambu chawan nyan Public Health Engineering Department, Urban Division phanga kibu Daroga Patar hoba Telugu habunai sakte saubu bu kamtana pejan leyugai. Habu ngaulang shong Akashvani Kohima ka haudida. Atak kucha daibu ngaulang haudibu ho AIR Kohima YouTube channel hoba News on AIR app habu tanggo nibau han tik ngala tik labu. Atak ko sanibu ngaulang haudibu jidat ko dauji October lak ka 5 ngayang ke ka kangla ngidida. Union Health Minister Amit Shah laubu Agniveer shongla pension kambulabu koi shausi shongko army a yodila aikai asung adamla lawai. Aba awai ko met BJP Badshahpur kabu candidate Rao Narbir Singh shangam Jan Ashirwad Rally libu ja lawai. Shai laubu Agniveer scheme ko army shong ko hia hanga kidi labu shanga kanggubu idige. Met kaudak pandone World Heart Day hangan gai. Hoba jalau ko September 6 gu nyat pu angbawa cardiovascular disease mangbon sha tangko matchung langgai maubuga tabat la shanga didan diko lauda. Met lamdan hado yogo Union Minister Kiren Rijiju tangko India Gate ka Bharat Mandapam sako kilometer 3 langnyubu ko ipugai. Hoba langnyubu kane mat ngau sadai phejan ligai hoba kane mangbon shat kibu mat 5300 hoba doctors mat 5000 yuan phejan ligai. National Rabies Control Program yuan Department of Veterinary and Animal Husbandry yuan met Dimapur District a World Rabies Day hangangai. Lamtana kongyu ngaulobong hoba NRCP Nodal Officer Dr. Mulu Ozukum tangko kai daksi tongde ai kamjen habu shanga lengai. Hoba kai sambu shong dugai, shausi shong la mangde kai daksi tongde lai ngi dibu kula kabu shanga tidan digai. Hoba Veterinary Assistant Surgeon Dr. Michael Imchanai hawai gai, moli ko tongde lai lela hoba kai dakbu shat ko maidila moli akibu habu shanga lengai. Hoba moli ko daksi lengko tongde lia longa kaman labu hangsilam kibu hoba kai daksi tetanus libu koji aiku akibu habu shanga tidan digai. State Council of Educational Research and Training, SCERT, laibobu National Teacher Eligibility Test ko November 6 sama lela ngidida. Exam syllabus kula mubu exam fees hoba jalau taklapu habu ngela official website n-tet to adan jausi haplabu. Koi mangdakpu shongai application ko online tangko SCERT website http://scertnagaland.gov.in tangko kula tiklabu. Online application ko September 6 ka October 11 ko kula tiklabu. Ngaulang shung dongko kongyu ngaulang han no meda. Prime Minister Narendra Modi laubu Make in India kamdan hu kangbu tangko India hu tauji kaman len shang kaunyek kongyu bauji yeya. Prime Minister Modi tangko Akashvani, Doordarshan hoba Prasar Bharati staff tane onat leyu ko tau pu an sako Mann Ki Baat lamdan lian dibu shanga olimbu ngidige. Hoba Public Health Engineering Department tangko Dimapur a Swachhata Hi Seva 2024 hangan ko kawan tan lulu a phejan nege. Ngaulang shong hau dibu hansau ko atako nyansang ja laubu titlabu.